Den fin di siman tras di lomba tabata basta druk. Djasabra pasá rond di seis or di mainta den un birada skerpi na Sabana Liber un shofer di un jeep Suzuki a perde kontrol di e bolter pa despues kai den e royo. E riba su dak y e chofer a haña algun sla na su cabes y curpa pero cu ayuda di polis a logra saca e chofer cu cautela y ambulans a presenta na e sitio y atende cu e victima cu tabata levemente herida. Esnan cu tabata presente a avisa polis cu no ta prome biaha tin accidente ta pasa na e birada skerpi aki. E caminda na Sabana Libre mester di un atencion mas pronto posibel debi cu e caminda tin basta cero y ta sak den otro. Kisas esaki ta un chèns pa ekspertonan di tráfiko di DOW por tira un bista riba e situashon pa atvertí outomobilistanan di e lorada di Sabana Libre i e kaminda aki ta hopi usá.